puso hindi nga man to'y umas-aso agrayo'y tasadyang panunutet man di ka pagintutulngan to'y agayat agrayo'y tasadyang esentidyak kalipatan tanasudyo na'y anagan tauray sa dintiayan lugar sa dinuman no malagip ka pusok ti mabang-aran adu nga sabsabong adu nga ros-rosas ti adat ditoy ama buy-buyak ngem awan matlaeng pakaliw-liwaak no di dayta sudin ken imnas esentidyak kalipatan tanasudyo na'y anagan tauray sa dintiayan lugar sa dinuman no malagip ka pusok ti mabang-aran. Mulinawen nga puso hindi nga man to'y umas-asog agrayo'y tasadyam panunuten man di ka pagintutulngan to'y agayat agrayo'y tasadyam esentidyak kalipatan tanasudyo na'y anagan tauray sa dintiayan lugar sa dinuman no malagip ka pusok ti mabang-aran no malagip ka pusok ti mabang